How far? Na me, Amos Pikins, the tech prophet. I don show again. Today own, we go talk about topological sort. We dey resume our algorithm series wey we be dey do. You know say for life, some things must happen before another thing fit happen. Abi? Like, you no fit wear shoe before you wear your socks, except, you know. Abi you wan cook rice before you put pot for fire? No. Na so topological sort dey work. E go help you arrange task wey depend on another task. Na im go tell you who suppose go first, who go suppose go last, or who suppose calm down. So wetin be topological sort? E dey work for directed acyclic graph, DAG for short, or DAG. So meaning say arrows go directions, loop no dey. E go help you arrange tasks so that you no go fit go do step four before you do step one. So na like task scheduling, course prerequisite, or build order for project. So imagine say we wan do this task so. Say number one, we wan boil water. Then number two, we come wan brew tea, which means we must boil water before we brew the tea, abi? Then we go add sugar, which is number three. But this add sugar so, we fit do am at any time. We fit even add am after we boil water before we come brew the tea. You fit do am at any time. Then number four, we come drink am. Of course, this one must happen only when you don boil water, brew the tea, and add sugar. You grab. So the graph go look like this. Look my board. So you go notice say correct order fit be A to B to C to D, or A to C to B to D. You dey grab, abi? So yeah, now make I show you some code. So the time complexity go be this one here. So for this screen, you see the time for vertices and edge, and then the space for storing in degrees and queue. Hope say you dey follow me. So next time when you dey build project, or you dey arrange wedding plans, or maybe na stew you even dey cook, try use topological sort. No go chop ingredient before you cook am o. If you still dey use random order to run your task, bros, your life fit enter circular dependency o. Anyways, comment whatever you think. If you understand, comment. If you no understand, well, still comment. Maybe somebody go see the thing, help you explain am. Me, I don try.